Horas madihita saluhutna, taparade maruhanan pikirata lato mangihon hatane debata, martangi yang mahita. Dami ni debata na sumurung sian saluhutna ruha. Ima na mangaramuti ati-ati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamuak kadungan sa porsyaon, hatane debata nagabi trupu jamita, di minggu pa 20 sadahon, dung Trinitatis di tanggal 24 Oktober tahun 2021 di netu sian buku 5 Musa bidu 24 memukasan ayat 10 pitu rodi ayat 10 walu songonom madiruk desi dang jadi papialomu uhum tuhalak dagang dohot tudak danak nasopot somarama jala dang jadi buatomu urus di parapuan na balu bahen si koram ikon paingoting-ngoton ni rohap tahe hadubad dohona juru di Mesir hape nunga ditubus jahuba di patapo siani alanidu ubahin hurokoko mangulahon hisongoni ido sahatna hawa kadungan sa porsyaon nagabi topik ni jamita di bingkutta sadarion ima manoktong marholong ni roha di dongan sa porsyaon mamuhay jabi taon, hupasaha majutu hita saluhutna sada barita mardonga puda. Songonom ma didok disi. Di sada tiki borhat ma bungon ni napo sebulung sian sada huria, lahu patupahun ibadah pantai, laos marapea manasida di topi ni lauti. Marlasiroharo nasida, tidak porhati nasida rapon sudi akarombongan. Dung saat nasida di pantai, dibuka mah pertanyaan marpea ma akana posui mandari ngoti tadi ngotu holong ni ruha tung mace hiras itu rohana sida pasahaton akapan dapot nang suku-sukun tadi ngotu holong ni ruha ipolana ima maka holongi di patah jala maka holongi duangan jolma sian nasaroha nang pabahenan alai sada sian akana posupulugi sehohom du ibana manangi-nangi dang pula adong agia padapok nak manang suku-suku pe dang adong haruar siya ibana uju di namar pe ayak kana posui topuma terbegi suaranya sahalak ina na juju mangidu pangurupion saya digorai ma akan atorup narong di pantai siala nunga naing mogap anak konna dibahin ke lubang ni lauti. Torok do jol madisi. Alai salalak ma nasida manoton nama say. Marsibuan ulaun nabi. Arang musimay nama videohon nama say. Jala dipasob po nasida. Hinorhon ni biarna. Hapi inatay nung nga sa tumatangis mangido pangurupion. Dan pigaliling mandikur arong sa halak bawa marlang itu lauti. Didapot to madadanaki, laos dibalua ma ibana sian paraparaan. Dibuam ma tutopi ni lauti. Hamak karongan dibuto hamudo, ya bawa na marlangi, ima sa halak sian punguan ni naposobulungi. Ima ibana na sehohom, mamukka sian na mamuhay piyay. Dangadong agiaha, padapok ni ibana, taringot tu hata holong alai nunga di batuduhon ibana holong namar parudaun dada holan hata sajo mernidai lasitutu marohani na torste danagi ala malua na konna siya paraparaan suang songoni akan atoropi las toruhana sida alai nadiba siya nakana posei gay mailado marnida nukanay nang patuduhon holong ni roha na marpabahenan hapi na sida holan di paduhad do malo makatahon taring tu holong yang ko na mangulahon dang tarulahon na sida hawak karungan sa porsyaon siyang barita mardonga purei
Dipaingot tu hita asa unang mahola di hata holong ni rohai. Alay nang manian boy tapatuduhon di pabahinan. Murutung na tutudo ng tajakon holong ni Tuhan Yesus Kristus di nguruton. Ikon tapatuduhod doy di pabahinan na marsiduto. Omma na taida siyang turpu jamitaon. Songo dia di patana makalomohon asa gabi si parholong roha bangso Israel mida akadungan na julma. Marpardomuan may tu jamita di mingkutta sa redion ima taringot tu pardalanan ni bangso Israel dung bukas na sida siyan tano Misir. At rasubungot na sida tu taro Kanaan dilihod de batano si paingot tu bangsoy marhiti na posona si Musa asa gabi sa bangso na sa tiya na sida na biar jala marholong ni roha di Jehovah asa manoktong na sida marningot asi dohot holong ni roha ni dibata marningot habadiyaw ni dibata pasu-pasuna dohot patiknay dang lomo roha ni dibata molo diulon na sida akan ajat mida bangso na asing songon nang dung hiya dibahin halak Misir tu bangso Israel. Hamwa kaduangan sa porsyaon marhiti turpu jami taon arong dua naikon siulhonoton ni nasida diujui. Na parjolo ima marhasitongan jala marholong ni roha. Ima siyan na soolo papial uhum tu halak dagang. Halak dagang ima ka halak naro. Dohot tu dagdanak nasopot somarama. Balik sa naikon ramutan na sidedo akahalak nagali. Akahalak na sumardiha-diha. Ikon deramoti bangso ido. Nabaduahon mangalehon pangurupion siyan iyas ni roha. Ima siyan pangalaho naso jadi mabuat ulos ni parapuan na balu gabi sikora manang gabi jaminan manang gadai ujui masa dupi gabi sada hasomalan mabahin ulos gabi sikora manang gadai manang jaminan digadai homay manugo na asa adong hebeng na dungi ditubus may putari dung adong pangomuan na siyan ulaw na alay mo lutuin na balu dang jadi pamasaon ulaw hisoni balik sa tahi ikut diurubido ina na balui sopola arong si Kurana unang gabi mangalului perlabaan na sida siyan sahalak ina na balu hamwa karungan sa porsyaon tung macetak kasto didok di ayat 10 nagabi sialana buasa ikon patupaon di bangsui holong ni roha buasa pula ikon urupan nasida akka halak dagang akka dadak na sopok somarama akka ina na balu buasa pula urupan nasida hama karongan didok disi asa manotong nasida marningot pabua ujuipe dung duhya bangso Israel gabi hatoban di tanah Mesir. Asa langsung diingot nasida do pabahenan di Jehovah nang menobus nasida siang parhatobanan Mesiri. Dang jadi lupa nasida pabua na jolo nasida dung duhya gabi hatoban na hacit ngulu nasida. Alani i sotung dibahin nasida na hacit mida manang halak isip tung nasu jadi nasida maparhatuban mabain hacit parniahapan nguru di jolma dang di ahlo mod di pata parhatubanan balik sa tahi ngulu na marhaluaw tu nguru na sonang ngulu na dami hamak karugan sa porsyaon suang songonima na nang siya holongonota di gurutta sunaingon. Asanain yan marholon ni roha hita mida akarungat tajolma. Manang isipe halakna naik konta holong idok
naik kon taurupi do nasida sian ulaun na buye tarpatu pahita nunga takasta jalo dengga basa di jahuba nang manubus sita sian perhatobanan ni dosai asa gabi jolma na malua hita anani ita palos semma pabahenan ni debata marhiti na mangula akada dingkan tu akarunga tajolma taida do dipertikya sunaingon tung torok do halak na bogus akaina na balu akka danak na sopok somarama somarina gudang dua ka na marhaurangan guluna na marhayas martuduk di sari manugut alangon botari gudang akka na subuhi pasikulahong keling na hapi akka na pistar dunian keling na alay siala na suada gaya putus ma parsikulaan na lumubi di pakorhon di pandemi kon gudang do na aguan perkarajuan ujungna mulak matuhuta ay suada besyomon na di pangaratuan tunggudang do tahi akka na marsak akka na tarilu-ilu siala ni hapariro na masa di ngulu sinuaingon asa di somma hita tarju lahu mangurupi na sida tabahim ma akadalan laho palubang pakilalaan ni akada bukusi talehom ma parsalian sopola makirim di perlabaan manang ikon si arong si korana alay itap ni nabuy taurupi ma dong atajolma ingot ma hawa karungan sa porsyaon molo dileho Tuhan itu hita paso-paso na berlobi-lobi taparhasyang may mangurupi akka nahurangan unang masilalap pita paswasehon arta na dihitai siya na manuhori aka ugasan na arga manang mangaton si panganon na tabu jala marlobi-lobi gudang dupi ang makarongan di tikasunayngon naso daputan mangan naso daputan minum gudang dupi na marsya bagi guruna tanti poto tu dia be ibana lao tanti poto be ahana na si bahenon na hinarohon ni hapukuson asa disok kita dipaingot taurubi masudiakka na hurangani akka na marpukusi taurubi ma akka ina na balu akka danak na sopo somarama somarina akka na manguas na mali na sumardiha-dihay songon haruron di Tuhan ta Jesus Tuhan siya kanon ro ibana laho mangalihon haluaun dot hasunangan tuaka na madate nguluna hamok karungan molu taurupi piya karungat tane meti ingot ma dusun na bah itu Tuhan itu hita disi ingot ma panduhan di Tuhan ta Jesus di Matius 25 ayat 40 nasa na benahe muna tu sada sen anggik kuaka namit meton na dua-dua di baik kamu asa tu siru hita tarjo lahu mangrupi akan nahurangani sian ulaun na buye tarpatu pahita dan gabi soal met manang baga na buye tarpatu pai alay sian hasitongan dohot yasni roha may tabahen songon paduhan ni Bunda Teresa sian Kalkuta India idok songonon dak sudi hita buy patupa ulaun na balga alay sudiru hita buy patupahon ulaun na met di bagasan holong na balga dongan sa porsyaon sopola mangido pamaloson alay ingotot tado na tersurat di Buda sa Pulusia ayat 17 na madok napa sa Jahubado manang isi na mardingga basa tunabukus jala ibana mamalosson dingkan basa na itu ibana hamakarongan na hinolongan ni Tuhan ta Jesus Kristus dang marisuang nasa nadingkan na buhay tarpatupai dang marisuang parbuhay ni holong natabahin mangurupi akadongat tay ikun buyro hita isada pakilalaan doot akadongat ta sulma matikina di hita mangukap roha parbagasani laho patupahon parsauran na dinggan naginuhan ni horo ni roha
siyan pangalaho na marsiurupan. Huhut mataingot na tersurat di Galatia 6 ayat 2. Marsirupa mahamu mamorsan akka naduduki. Ima dalan mangaraduti patik ni Kristus. Atong dihita sa luhut na rakmay hita marsyadu patupahon holong ni Rohay. Siyan na mangurupi akka dongata na gali, akka dongata na masak, akka dongata na bukusi. Siyan holong na pulin na marsitutu so bola mangido mana makirim di perlebaan. Aitu sidu hita tarjo manotong marholong ni Roha di donga jolma. Amin martang yang bahita. Ali Tuhan di bata Jehovah, ajari jala pergugui mahami asa manotong marholong ni Roha di donga nami jolma. Siya nasa pabahenan na radi mangurupi na sida. Pakai mahami gabi ulam-ulam di pertibion. Gabi sipuan la si Roha di nahumaliak kami. Asa sudi marla si Roha mamuji guarmu nasun badiai. Uhut mandok muliati di haluaun na nilehomi. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Raja si hokop ni guru nami. Amin.